Coucou toi, aujourd'hui je t'emmène avec moi pour qu'on répare ensemble ce sac d'escalade. On allait quand même pas le jeter. Première étape, on vient retourner complètement le sac sur lui-même. On prend un zip plus grand que la longueur, on vient tout découdre, je vous ai mis en accéléré parce que c'est vraiment très long comme étape. On retire toutes les coutures, on remet bien au propre ensuite, la table aussi parce qu'on aime travailler sur une surface clean, puis on épingle notre nouvelle fermeture éclair. On fait notre première piqûre, qui était endroit contre endroit, et maintenant on vient surpiquer sur l'endroit la fermeture éclair. Ça va permettre de la maintenir, et puis ça fait une finition quand même plus classe. Petite visite de l'inspecteur des travaux finis. Donc la nouvelle fermeture éclair. Waouh. Et voilà, c'est réparé, on peut repartir grimper avec un sac bien rempli. N'hésite pas à m'envoyer un MP si tu veux réparer ton sac.